kelapa bagai menara, hilang syumulnya kerana terlena. Buku disusun, tidak dibaca, masakan saudara hendak percaya. Selamat sejahtera, salam lisensi dan salam perkenalan. Nama diberi Meli Erli Masli, pelajar berusia 17 tahun dari SMK Tamparuli, akan mengulas 5 buah buku yang bintara untuk dibicarakan dalam video resensi saya pada hari ini. Karya Songgorip atau Pemenggal Kepala Nukilan Waiter Gunit yang telah diterbitkan pada tahun 2013 oleh Pena Majis Publishing akan menjadi keafdalan saya dalam rekaman ini. Cerita bermula apabila sekumpulan kanak-kanak yang biasanya akan saling berkejaran menuju ke Sungai Liwogu bertukar menjadi satu tragedi dek melihat sekujur mayat yang terbaring di kawasan berpasir sungai tersebut. Yah, itu mayat, dan mayat itu tidak berkepala. Kabar angin tentang pemenggal kepala mulai tersebar di kawasan pertempatan itu. Umbik, ayah kepada jenazah Oyong yang berjanji akan membunuh pemenggal kepala sebelum berakhirnya hari ke-7 pemeriksaan anaknya itu, semakin meluapkan kekhawatiran Sanubari Kuma, istrinya. Keadaan menjadi semakin rumit apabila mendiang kanak-kanak berusia 7 tahun itu dituduh atas kehilangan anak Nusi yang tidak pulang ke rumah setelah Oyong kononnya mengajak Lomikan untuk keluar pada hari berkenaan. Menjelang malam ke-6 sejak kematian Oyong, Umbit kemudian yang disahkan meninggal dunia oleh DSP Zari setelah memenggal kepala 2 orang pegawai polis yang disangkanya sebagai pemenggal kepala ketika berjaga di Jalan Marakau. Misteri pemenggal kepala akhirnya terungkai apabila Lomikan ditemui dan dibawa ke balai polis untuk memberikan keterangan. Dengan hanya setebal 199 muka surat, saya benar-benar tersuntik oleh kesegaran bait-bait bahasa yang disusun begitu indah, diselipkan dengan beberapa glosari bahasa dusun beserta definisinya di halaman terakhir buku memanifestasikan lagi kebitaraan penulisan buku ini. Jika dibandingkan dengan karya kreatif Sabah yang lain, novel Songgorip ini telah menyumbang sebagian besar ilmu saya tentang kisah pemenggal kepala serta sejarah negeri di bawah Bayu, sehingga diketahui bagaimana rupa saya telah dipengaruhi oleh masyarakat Cina walaupun bergenetik dusun asli. Pembacaan keseluruhan novel ini telah memberi peringatan kepada saya agar tidak menyimpan dendam terlalu lama. Kemarahan serta kelukaan hati jika tidak ditangani sebaik-baiknya sudah pastinya akan kembali kepada kita. Membaca nadi ilmu, ibarat ungkapan Israeli, takutilah orang yang hanya membaca satu buku. Koloni M, terbitan Iman Publications dan dikarang oleh penulis novel Auni Zainal, ialah buku kedua pilihan istimewa saya. Berlatar belakangkan dunia di tahun 2029, kisah karya fiction distopia ini telah membawa diri saya membayangkan kehidupan masyarakat Malaysia yang hidup berdasarkan koloni personality masing-masing melalui seorang watak gadis bernama Ansar yang pekak dan bisu fisikalnya. Perwatakan Ansar yang berpersonality M tahap tinggi menyadarkan saya bahawa betapa pentingnya nilai kemanusiaan dalam masyarakat dek dikelilingi teknologi penangkal sistem NVPS, tonggak bandar utopia tersebut. Baiklah, saya teruskan dengan novel yang amat saya sanjungi, yaitu novel Sili Redaksina, karya satu-satunya Nizar Parman yang telah diterbitkan pada tahun 2015 oleh Utusan Publications and Distributions Sendirian Berhad. Saya sebenarnya amat kagum bagaimana sentimen kasih sayang terhadap kesusastraan melebihi kasih sayang terhadap manusia dicoretkan dalam novel ini. Tiada sengkalan terhadap kredibiliti buku ini dalam menjadi bahan pecahan pelajar kerana kisah realiti yang terus berkembang dengan cerita di dalam manuskrip tulisan Abdullah bin Kayan sudah pastinya dapat menguji kemahiran membaca Santero Sarwa Manusia. Baiklah, saya teruskan dengan satu lagi buku motivasi keluaran Iman Publications berjudul Cerita Gagal, hasil kompilasi 19 orang penulis berilmiah di Malaysia. Salah satu cerita yang saya telah baca telah mengisahkan seorang graduan PhD yang bukanlah mahu merungkai kisah kegagalannya semasa pengajian, tetapi sebaliknya kegagalan selepas menamatkan pengajiannya. Buku ini telah menjadi satu insentif bagi saya agar tetap bangkit dari setiap episod kegagalan yang menimpa dalam perjuangan saya mengejar kejayaan sebagai seorang dokter.
Baiklah, mari kita beralih ke buku yang terakhir. Kisah Cyber 999, kompilasi coretan hidup di alam cyber. Karya bukan fiction edaran grup buku karang craft ini telah menyingkap kes-kes jenayah yang telah pernah direpotkan berlaku di Malaysia. Walaupun masih terkilan dengan kepincangan tika laku penjenayah sejak ledakan Y2K pada tahun 2000, insiden sebenarnya yang telah diolah dalam bentuk penulisan kreatif setebal 320 muka surat ini telah memberi peringatan kepada saya sebagai seorang warganet agar sentiasa meletakkan rasa curiga terhadap sebarang agenda yang dipaparkan pada mana-mana platform digital terkini. Setelah menelusuri kelima-lima buku ini, dapatlah disimpulkan bahwa tanpa kegagalan dan kesilapan, segala yang kita impikan hanya akan kekal sebagai mimpi. Ingatlah, seseorang yang telah melakukan kesalahan dan tidak membetulkannya telah melakukan satu kesalahan lagi, meneladani buah pikiran Confucius. Saya yakin seantero ulat buku di luar sana tidak akan dikecewakan oleh kelima-lima karya yang mampu dijadikan sebagai refleksi diri serta didaktif dalam kehidupan menuju ke fase endemik ini. Akhirul kalam, bangsa membaca, bangsa berjaya. Sekian dan terima kasih.